Hello, jotono dipur kaham an subscriber no. Ang onek din ungha blog khai jaya. Engkai te mayani bagoi, engkai hani subscriber no gam kering tong na hinang khakhayo, engkai ang bo kono mate gam kering tong jago. Tabo sujara. Engkai omono onek din ungha video khanjana ekdom te maya. Engkai obono tuni khedok. Kaisa sini parago. S44 ni borok phayoi. Engkai aro sini jang long trai blini SDM office ni borok phaijak gorja rok engkai SDPO sarok phaijak sini mono thanani engkai bok kaisa tuni sai bujungna bai phaio o lama sini mukha lama manjago je lama manjanai rok ke nogrok uthaidi engkai aro je jarana ke khatipuran maya rok engkai bongno bo sai bujungna bai phaio engkai nog bai pho manai omotero bok sana bai phai pile engkai obono nong phone galo nog logare tongni video pai sujara do nong nogoi mankhana jotono kuthumlaijak chini parani okra sakra ani sakchalai rok engkai gorja rok samani kokno khananani hinui engkai nainai di gorja rok kok sai tongo jang kona ko asogoi je jarana ke khatipuran maya rok no sai bujugoi tongphile engkai baipho maya engkai aro nog rok baipho ko sirok janai ahinui engkai lama daktui bok kam khaina bagoi engkai nong gam ke video phunuk mandia engkai tinini video asuk nong jotono.